Hello guys, welcome back to my YouTube channels. Aji bi swagat kuri ase M2 Naga Tech channel te. Aji la video te toh apni khan dikhi kena nisna thumbnail aro title te Facebook password pauri ja laga, etu Facebook password tu kinaka pauri jaise hoile bi Facebook password tu kinaka change kuribo, etu opor te yate moi thakai dibo. Etu video te skip nokuri na sai thakibi. Chalo, deri nohoike shuru kuri lobo. Aro screen te, phone la screen te jabo. Etia toh phone laga screen te aise. Phone la screen te aha piche te yate Facebook te click kuri kena sabo etia. Yate login ase hoile bi apni la password tu change kuribole mon jai. Etu change kuribole tu first te moi yate thakai dibo, thakai kena moi yate koi dibo. Yate nijor te thaki ase, setting and privacy nijor te thaki ase, moi arrow mark kuri dibo. Tate click kuribo. Click kura piche te yate aro bi setting laga option hi pabo. Tate ekbar click kuribo de. Click kura piche te yate enaka laga interface olai jabo. Interface olai jaise koile shortcut pra yate opor te yate ekbar click kuribo. Search laga option te. Search laga option te click kura piche yate search te change password koina likhibo de. Yate dikhi ase change password koi kena yate olai ase, enaka laga option te click kuri lobo. Click kura piche te yate tai nijor yate etu wala apni la profile icon te kuribo. Yate tinta option ahi ase. Tate etu ke confuse khai bishi bhag tu na. Yate etu karne sob doubt clear kuri dibo. Your password must be at least six ena ase. Means tu yate bishi puri nathakibo, hoile bi koi dibo moi. Six digit tu eni hobo lage apni laga password tu, etu laga kotha koi ase. Aro first ke yate current password, purana wala password lage yate, aro notun password, etu piche ke aro bi notun password confirm kuribo. Etu karne yate kina kuribo koile purana password tu paurise. Jodi purana password, current password tu pauri jaise koile tu yate nijor te thaki ase. Aro bi moi ekbar mark kuri dibo de. Yate forgot your password, tate ekbar click kuribo. Click kuri dibo moikhan na. Kuri dise koile yate first wala option te ekbar click kuribo de. Send code with WhatsApp koina pabo, apni la WhatsApp number, last number 75, moi la last number apni la bi ena dibo lagibo. Etu nisna yate WhatsApp te ekbar send kuri dibo. Tate ekbar click kuribo. Etu piche ke continue te ekbar click kuribo. Continue click kura piche yate copy kuri lobo. Copy kuri kena yate direct paste kuri lobo de. Kuri dina yate minute yate continue te ekbar click kuri lobo yate bi. Click kura piche yate notun password to lagabole laga option ahibo. Enter new password koina pabo yate, iman shortcut ase. Yate enter new password ase. Tate enter new password to di dibo de. Hoile moi blur kuri dibo, moi la password to share nokuribo. Enaka apni la password to ena dia piche ke yate tick mark to kuri lobo de. Tate ekbar tick mark kuri lobo. Etu piche next option te click kuribo. Next option te click kura piche ke yate ena olaise koile tu eta la nisna enaka olai jabo. Eta tu apni la password tu change hoise. Password tu change hoise, etu password change hoi jaise, apni khan bi dikhi ase. Eta tu kute kute phone, kun la phone ke login kuribole mon jai, kuri lobi, password tu pai jabo. Apni la ki tu password ase, etia ki lagaise, etu tu pai jabo koina moi iman short pra thakai di ase. Apni khan bi dikhi ase, etia tu aji laga video te tu moi iman short pai kina change kuribo, kina banai dibo, etu la tu moi thakai dise screen te, screen record kurina. Aji la video tu yate khatam kuri dibo. Next video te log kuri thakibo. Bhal paise koile like, share, subscribe kuribole napahori dibi. Thank you.